US Embassy officials will also have to do their own reflection in terms of the manner in which the US has carried itself around this process. Inhloko zamazwe e-G20 zivumelene ngamqhelomnye ukwamkela izindululo ezakuthi zithatyathwe kule ngqungquthela intsuku mbini ngelixa ilizwe laseMelika lalelwe ukuba lisimasa umsitho wangomso wokuvalwa kwale ngqungquthela. Namhlanje kubanjwe umngcelele kwingingqi ze-Northern Areas eGqeberha eMpuma Koloni nalapho abahlali bamemelela ukuba kuphela ukundlandlathekiswa kwabasetyhini nabantwana. Sinamkele kwindaba zethu andaba indodwa ndihamba nophumza sikhumba noyitoliki yolumilezandla Botani Mzontsondo. uMzantsi Afrika uvule ngokusesikweni ingqungquthela yenhloko zamazwe e-G20 eGauteng eNasrec namhlanje ukanti inhloko zamazwe e-G20 zivumelene ngamqhelomnye ukwamkela izindululo ezakuthi zithatyathwe kule ngqungquthela intsuku mbini ngethuba bevula le ngqungquthela umongameli Cyril Ramaphosa uqaqambise indima yeli lizwe equlunqeni ingxoxo ngophuhliso lwehlabathi kunye nophuhliso kwilizwekazi Afrika ukanti ilizwe laseMelika lalelwe ukuba lizimasa umsitho wangomso wokuvalwa kwale ngqungquthela. Igamagu livumile kwadedu bomnyama kwavela ukukhanya ngethuba umongameli Cyril Ramaphosa eyivula ngokusesikweni ngalentsasa ingqungquthela yenhloko zamazwe e-G20 nekudala ijongwe ngabomvu eNasrec eGauteng. Umongameli uthezele emnxebeni wayibethelela into yokuba uMzantsi Afrika uza kuqhubekeka ushumayeza ivangeli yoxolo nophuhliso kwihlabathi kwaye uza kuqinisekisa ukuba ilizwekazi Afrika linikwa ingqwalasela emandla xa kuthethwa ngophuhliso kwihlabathi. South Africa has sought to ensure that the development priorities of the global South and the African continent find expression firmly and permanently on the agenda of the G20. This is important not only for the people of Africa and the global South. It is vital for global stability and security, alleviating resource pressures, managing population movements, and reducing the risk of conflict. Umongameli Ramaphosa uthi inkokheli zehlabathi kufuneka zihambele phezulu zicela usiputsu zikhawulezise inkqubela phambili kuphuhliso lwehlabathi kunye nozinzo ukukhusela ikamva loluntu. The threats facing humanity today, from escalating geopolitical tensions, global warming, pandemics, energy and food insecurity, to inequality, unemployment, extreme poverty, and armed conflict, jeopardize our collective future. It is therefore essential that we make greater and faster progress towards the achievement of the United Nations Sustainable Development Goals by 2030. Kusenjalo, umphathiswa kwesebe lezobudlelwane namazwe ehlabathi uRonald Lamula uthi uMzantsi Afrika uchulumancile kakhulu nanjengoko inhloko zamazwe e-G20 zivumelene ngamqhelomnye ukwamkela izindululo ezizakuthi zithatyathwe kule ngqungquthela. We are very glad as the South African government that finally it has culminated into a progressive declaration that will revolutionize the African continent, will revolutionize how the global South participate and play a role in the global economy. Ukanti isithethi sikamongameli uVincent Magwenya uqinisekisile ukuba iMelika ayizukuthabatha inxaxheba kumsitho wokuvala ingqungquthela yenkokheli ze-G20 ngomso. Uthi urhulumente woMzantsi Afrika uyibeke yacaca into yokuba uxolele ukumila ingca emqolo kudlamahashe soze unikezele ngezindululo ze-G20 kwigosa laseMelika elikwinqanaba elisezantsi. Any reasonable person will understand South Africa's position in this regard, and US Embassy officials
will also have to do their own reflection in terms of the manner in which the US has carried itself around this process. Ilizwe laseMelika kulindeleke ukuba ibe lilo eliza kuthatha kuMzantsi Afrika isihlalo sokongamela i-G20 kwaye bekumele ukuba lizimasile ukuza kuthatha ngokusesikweni esi sihlalo ngomso xa ivalwa le ngqungquthela. Nangona iqalisile le ngqungquthela yeenkokheli ze-G20 eRhawutini ngale ntsasa, uluntu olungathathi ntweni eSoweto luzibona lusenziwa amakheso nanjengoko kusemkhulu umsantsa wokungalingani phakathi kwabo bafumileyo nabo bazimpula zikalujaca kweli. Umxholo woMzantsi Afrika wale ngqungquthela ugxile kumanyano, ukulingana kunye nozinzo. Umba wokungalingani koluntu ngomnye wemibe phambili ezakuthishukuqwe kwaye lo mba uchazwe njengeyona ngxaki ixhalabisayo kwingxelo yamva ye-G20. Ngelixa zivalelene eNazareth iinkokheli zamazwe G20 kuza kufuneka zigwadla amaqhinga zize nesisombululo ingakumbi kumbotshisi bunzi nonobuzaza wokungalinganwa nongomnye wemiba eza kuthi shukuqwe kule ngqungquthela. Abona bantu bachaphazeleka kanobomi luluntu oluphila kwiingingqi ezihlelelekileyo ingakumbi ezilokishini. When they talk about this issue of inequality, to me, it makes myself to think more about us people who are staying in the informal settlements. Because if you may look behind me, we don't have any development, we're still staying in the shacks. Le ngxaki yokuphila ngokungalingani kweli ibachaphazela ngokumandla abo baphila ngokukhubazeka nanjengoko imeko abaphila phantsi kwayo ezilokishini ingentlanga kwaphela. Hey, ingxaki zam zininzi. Indawo yokuhlala, amanzi, imali yegrant endiyifumanayo engandilinganiyo. Le-transport ukuya le kumasibhedlele iyandisokolisa. Ukanti utata uLusithi usizobela umfanekiso wentlalo yakhe yemihla ngemihla. Ukuya emashop ezivenkileni, hey, kuba nzima. Ngoba noba ndithi ndithumela umntu akezi nale nto le endithi ndiyayifuna. Usajonga imali ukuthi le mali le ingayilingana noba yintoni athathe loo nto. And ukuye khona lapha emashop ufuna ndithathe i-distance ndihambe ndiyojika le cause indlela ayikho. Amanini ekuhlaleni akhalazela intswelangqesho nokungananzwa kwezikhalazo. Thina sinengxaki yokunganikwa ngqwalasela kwizinto ezifana nemisebenzi. Sigcinwa ezindlini. Xa kujongwa izinto zokuphucula ulutsha, sijongelwa phantsi. Abemi belinga kumbi abo bangathathi ntweni bajonge enkalweni ngethemba lokuba le ngqungquthela iza kuzala amathokazi izise nenguqu kubomi babo. Iqela lamatshantliziyo belingungelene kwisixeko saseThekwini lisenza umngcelele limemelela ukuba uluntu olungathathi ntweni lube inxalenye yeengxoxo kwingqungquthela ye-G20 nebanjelwe eRhawutini. Eli qela lamatshantliziyo nelikhokelwa yimbumba yemibutho ejongene nokusingqongileyo liphinde lahlaba ikhwelo lokuba kutyalwe imali ngelokulwa umngeni wokuguquguquka kwemozulu ngelokuqinisekisa ukuba kuncitshiswa iintlekele nezibangelwa yimozulu embi. Kusenjalo imiba yokuguquguquka kwemozulu iphambili kwingqungquthela ye-G20 kwaye abahlali baseLamontville KwaZulu-Natal bayalwazi kakuhle ulwamvila lokuguquguquka kwemozulu njengoko bethwaxwa kanobomi zizikhukhula zemvula kutshanje. Le ngingqi yonakalelwa zizakhiwo zophuhliso kwaye abanye babahlali basaliva ifuthe lezi zikhukhula njengoko izindlu zabo zadilizwa ludaka. Nanjengoko izandyondyo zemvula zithe gqolo ukutshabalalisa iindawo ezithile zeli lizwe, abahlali baseLamontville eThekwini bathi iingxaki zabo zaqala ngonyaka ka-2012 nalapho abantu abangaphezulu kwama-20 bathi bashiyeka bengenamakhaya ngenxa yezikhukhula ezithe zantlitha le ndawo ebutsheni balo nyaka. Ukanti ziintsapho ezingama-40 eziye zafudukiselwa kwiindawo zethutyana emva kokonakala kanobomi kwamakhaya azo. Abahlali bathi imozulu embi ishiye le ndawo ikwimeko enobungozi. Lana hlala nengane ezincane ziyafunda ziyongenza yonke into. Okwesibini
kube umbane esisebenzisayo lana safakelwa izigubhu ezingasebenzi manje sesisebenzisa umbane ongekho semthethweni ngendlela ingane zigcina zihamba zigcina sezithini sizithola ubungozi ngoba ikhona ekathola ubungozi kwaphambilini ngoba manje ukuphepha kahle kahle abukho ezinganeni. Abahlali bathi amatyotyombe abahlala kuwo akakhuselekanga kuba okhiwe phezu komhlaba omanzi. Kwathiwa apha ugesi ngeke siwufakele ngenxa umhlaba wethu uyamuva sangawufakelwa ke thina ke so umbuzo sisazibuza wona ba njengoba sabekwa lana kwathi umhlaba wethu uyamuva ugesi ngeke siwufakelwe sizohlala kuze kube nini endaweni engenagesi kangangoba nomntana umntana njengomfana sekwashwa ngulo gesi lokwaphansi wafa. Bathi zininzi izithembiso eselezenziwe ngokususwa kwabo kule ndawo kurhulumente wephondo kodwa akukho nto yenziweyo ukususela oko kwaqala ezizanyonyo ngoMatshi walonyaka. Kwaze kwafika ngishuntuli la wafika warounda la ezambe ebheke esithi uve ukuthi akusekho bantu kodwa uyaxakeka ufika kukhona abantu endaweni sazombonisa yonke le ndawo wachaza naye wathi ucela silinde uzosimuvisa la akufuneki umuntu le ndawo ivaliwe. Ngokweenkcukacha Manani eziqokelelwe lisebe lokuhlaliswa koluntu ngoMatshi angaphezulu kwe-3,000 amaxhoba athe afuduswa logama iintsapho ezilinganiselwa ku-7,000 zashiyeka zilindele ukufuduselwa kwenye indawo ngelixa zibekwe kwiinkampu zethutyana. Namhlanje kubanjwe umngcelele kwingingqi ze-Northern Areas eGqeberha eMpuma Koloni nalapho abahlali bememelela ukuba kuphele ukundlandlathekiswa kwabasetyhini nabantwana. Lo mngcelele uza emva kweziganeko eziliqela zokubulawa nokudlwengulwa kwabantwana kwi-Northern Areas. Amaxhoba amaninzi eziziganeko ngabantwana abangamantombazana aselula. Isixeko saseGqeberha simemelela ubulungisa kuwo wonke amaxhoba athe andlandlathekiswa ngamadoda kwiingingqi zale dolophu. Amaxhoba ayinxalenye lomngcelele obanjwe namhlanje athi kwanele ngoku. I was sexually assaulted in 2016, so it's quite some time ago. But I would say that I personally never came forward with my story because of the perception I have of what society would end up saying, or the idea that they wouldn't believe me or I didn't have evidence, you know. But what I truly want to do is I want to encourage people that are going through similar circumstances, particularly in this time. We're all painfully aware of what gender-based violence is now, and we need to encourage the next person to speak up and to share what it is that they have gone through. I think gender-based violence is bad because it doesn't only happen like in the community, it happens also like in different houses, because like some of us, we grew up with fathers beating, our mothers drinking. So it's not as if it's only like outside in the community. It also happens like inside our houses, and that also affects us or the community as kids. Omnye wabaququzeleli walomngcelele uthi ukubulawa kwabantwana yeyona nto eyenzeka rhoqo kwesi sixeko. It is really a reality, and we as Bloemendal, our stance is that we need to make awareness. We need to tell the people, don't be silent. You can come out and speak. There is support. Lo mngcelele ulandela nje emva kokuba amanina weli emise ngxi iintshukumo phezolo ekhumbula abo bathe balandulela eli ngenxa yokubulawa ngamadoda kunye nabo bonke abasetyhini abangamaxhoba we-gender-based violence. Imvumi neyinzalelwane yaseBloemfontein uThapelo Khumisi uthi uzimisele ukhupha icwecwe lakhe neliza kwenza umehluko kubalandeli bakhe. Le mvumi yejazz nenengoma ethi Ndengenzuri uthi le ngoma wayibhalela ubhuti wakhe emva kokulandulela eli liMagada Hlabayo. Ukwathi umculo wakhe libali lakhe kuhambo lwakhe kwicandelo lomculo. Khumisi uthi ucwambu lomculo wakhe lisekelezelwe kuhambo lwakhe lomculo likwayimbumba yenzingo athe wahlangabezana nazo kwalapha ekwenzeni umculo. From Bloemfontein, I was born and raised, then I moved to Pretoria to go and continue my music tuition in TUT and UP. So it's to celebrate that journey and all the sounds that have inspired my ears and my whole view of music.
kweli cwecwe ukwabhale ingoma ezibhalela usapho lwakhe. I had 4 brothers, so we stayed in the same house. And obviously they used to bully me with love, of course. And the other one is Brother Bokan, is my childhood friend who passed on in 2008. So it's a reflection of his presence and a reflection of how I interpreted his character. Njengotishala womculo uthi ukolula isandla kwabo basweleyo kusenyongweni kuye. What I've been doing and on the SADC space now, initially this year, I started moving to different countries. I went to Botswana, engaged with Kingdom Music Academy, and I'm planning to go to Namibia next year just to create cultural exchange within the musical education system. Uqukumbele ngelithi icwecwe lakhe alizukuphelela ekubaliseni ibali lakhe kodwa abo bathe banenyweba yokulimamela bazokuthi bafumane ulonwabo, ukuzithemba nothando lomculo wejazz. Nkosi kakhulu ke mamqowathi noncuthu ezindabeni ndiyakubulisa mbukele ekhaya ndikwamkele ke kwidesika yam yemozulu bethuna mna ngegama ndikuthabile ndiyinzwakazi yabathembu mvanje ngokubanzi masijongeni imozulu siye siphawule ke mbukeli wam apha ekhaya iziganeko zomzantsi Afrika ngamandla ngomsekuseni emini nangorhatya kunetha phantse nje wonke umzantsi Afrika ngampela ke ngexesha lasekuseni phaa kumbindi futhi kodiyara kumazantsi womzantsi Afrika phaya ekuseni bevuswa ngu-19 degrees baqhubeke mbukeli baqhubeke neminambe ngomso futhi beyisonga beyivala ngezo ntshizane zikhathwa zindudumo ko-30 degrees amaqondo wabo kutshisa phezulu ngomso kokubanzi kwakhona mbukele ekhaya amaqondo wakho phansi naphezulu sifuna ngephondo lokuqala bethuna eliphakathi lona ephondweni lasempuma kolona ngamandla ke phaa kumantla nempuma yelaphono ndawo ezifana phaa komthatha futhi ekuseni ngomso zezo ntshizane zithe chache yonke la ntsasa noma uyabhudla ngokuqatha phaya ngo-15 degrees ekuseni nantsi kwakhona bethuna kaloku imozulu ke kwiphondo lapha ye-Freystata nelizinze kumbindi apha eMzantsi Afrika mpela ke kwindawo eziphakamileyo zelaphondo njengapha kumantla futhi ko-Sasolburg ngexesha lasekuseni futhi kuyanetha kuyaduduma kubaneke ngeshumi elikhatshwa sisihlanu kanti baphila ngolu hlobo kwelaphondo lapha kaloku entshona koloni ngamandla kwakhona futhi kwindawo ezikumantla nempuma yelaphondo ko-Beaufort West neziphaluka ngexesha lasekuseni futhi kumyoli phaya noxa kunetha ngeshumi likhatshwa sisithandathu benjenje kwiphondo lapha bethuna eNorthern Cape ngomso ngamandla ke kumazantsi nentshona yelaphondo phaya mbukele ekhaya ko-Sutherland ngexesha labo lasekuseni bevuka phaya ngo-11 degrees bavale basonga imini ngemvula zika-23 degrees nantsi kodwa bethela kaloku imozulu kwelaphondo ke elizinze phaya eNorthwest ngamandla ke kwindawo eziphakamileyo zephondo futhi ngomahikeng nazo zonke nje ezanginqi ezikufuphi kwasekuseni futhi sele kunetha phaa bevuka nje ngelashumi nelikhatshwa sisithoba kanti baphila kanje ephondweni laseGauteng nathi futhi sikhoyeke thina ngalo mzuzu futhi ke kumantla nondlunkulu welaphondo yitshwane ke leyo ngo-18 degrees phaya ekuseni futhi kuye kube shushu kwakunini phaa ngomso noxa kunetha phaya xa bezalulala ngomso ebusuku ngamashumi mathathu nje akhatshwa sisimbukele ekhaya nyuka nam kokubanzi kwelaphondo lapha bethuna eLimpopo nelizinze kakhulu kumantla apha eMzantsi Afrika phaa kwimpumalelo futhi kophalaburwa ngexesha lasekuseni futhi zezo ziganeko zemvula nendudumo mpela sehle njalo kokubanzi ephondweni laphaya empumalanga ngamandla ke kumbindi welaphondo emalahleni kwasekuseni futhi kuyanetha phaya kuyabaneka ekuseni ngo-14 degrees napha ko-Emelo futhi ku-12 ngexesha lasekuseni bukele ekhaya vuma ndivala imozulu kwiphondo qobe phaa kubetha KwaZulu Natal impela ke kumantla futhi laphondo ko-Newcastle ekuseni futhi kuyanetha inkwankqa naphaya ko-Vryheid ekuseni futhi ko-16 degrees busephongola kuyanetha yonke intsasa mna sikuthanda kangaka xesha lemiyoli kamnandi mawethu.